Ni bande? We nibiki wewe? Je nyene karambanye kuva kera. Ego. Shira ne bantu shira. Yohewe, wabaye iki? Ebana, je nahomye nkikiri mu nda kwa nyokuru. Ego. None urigenda wewe? Je nyene na nino nkoni hano nyene ubona uko. Nta muntu ashaka gutwara. Oya, niyi nyene ndiko ndarondeza ndabe uwo mpana 200, 500, 100,000. None urashobora kuva muri utazi niyo uriko uraja? None ntubona afise inkoni irambwira iyo ndiko ndaja. Nyatashe, ntacyo nufise ngaho. Nimurabe, nimurabe. Reka ndabe. Murabira akajana. Raba mwamugize neza. Bo uragura kunyu. Merci beaucoup. Ki yamuhagiye. Aki. Uragize neza, muragize neza, ntutsi. Hama Imana rero, ikorohereze. urabe ntugwe. Namwe mugenda urugendo rwiza nka Otrako. Sawa. Bye. Ko murazana amanyanga amanyanga nga mfise inzu fondation sindayimara, bisabwa uno musi ndare ndayimaze. Aha umuyede umwe aravuyemo, très bien. Eba, kanje kurondeza aho hiyo naho kwanza. Sanga kiraciyemwo. Yo, muri bande ga ntuze hano? Nawe ubwo ngahantu nibikiwe? Oya, sinahubwo mwenye kamwe mwoba mungonze. Twegere. Yo, ntuze, nimumfashe kweri ndakura. Yo, nuko mumeze, Imana iboroze muhure imbere n'isanganya. Baranyimye kweri, ntaco, reka mpe kugenda nyakabindi byo toka uko. Somali. Wewe gukora ugerageza. Yo, nakurabire neza. Nza gukora buraya. Murabire. Nijya kubatije wewe. Salama, chef. Salama kwenu. Yacu twese turi babiri. Alo. Ntuze. Baba nizo mbata ntugerageza kugira buraya. Murabire neza. Nzana amagi y'igikona. Chef, hama ntubona nyine ibyambaye ko kweli? Eh? Hari ibintu byambaye ko nyine by'iyi problème. Ivyo vyakubayeko n'ibiki none wewe? Ene, narahumye, raba. Okay, umviriza rero. Fye na we ni fye. Continuez le chemin. Amfasha ubugize neza. Ndakufasha iki? Naho yoba 100,000 cyangwa 800,000. Ufise ingorane yahe? Mfise ingorane y'inzara. None inzara, agenda kuri restaurant niyo bayivurira. Toka we! Yo, mfasha. Bami. Muze mfasha. Ndakufashira iki? Ayo ufise yose wobugize neza kabisa. Bwana, n'amaboko nkuko n'amaguru ndagufashe. Ego kweri, ega hari ukuntu nyene usanga nyene byarabaye. Ibiki vyarabaye? Ibi problème. By'ibiki? By'i problémalité. Ah, by'ibiki? Byo kutabona. Inde? Jewe nyene simbona kweri. Wowe ntubona? Ego. Wowe ntubona wowe? Oya, simbona. Ntubona? Oya, sinakubona kabisa. Ego. None nakubaje, iyi ni kompi. Iyi. Sindakubona kabisa. Nawe washaka? Shaka umfashe byonyene wabwize neza. Wewe. Wewe. Ndagufashe. Ego. Ndagufashe. Ndagufashe. Ngo ntubona? Simbona. Ubona wewe? Oya. Oya, simbona. Okay. Rero birashika mu buzima bikagira. None ndagufashe gutega shaho kurabona. Yewe, umfasha kweri, ugize akantu kweri. None ngawumva nagufasha, nagufashe iki gawasha? Mfasha nyene nkuku. Ndagufashe nka? Ndagufashe nka? Oya. Okay. None wowe mushenzi. Uri kurandura ngo ntubona? Ati Imana, ndabona ndeka. Kumbe nimekuona. Ego. Umviriza rero. Apana kwigira abasikro, wigira ikimuga kandi ushoboye gukora. Kandi Yo. Ndakwerekereye. Basi. Ndagutwara kwa nyumba kumi. Abantu muri bizo turabahana. I'm sorry, mbabarira ngene. Iki ni giki? Ico. Ni kidara. Urabona? Ndabona kabisa. Wakibona? Ndagwera ngaha nyine nta Mama Zia! Apana kutumikira mwenda abantu bari mubona mwikane mukomeye mukora mukora mahera. Kafiri marehemu. Akwereke.